Ég hef nánast búið í íþróttahúsinu síðan ég fæddist og handbolti hefur alltaf verið mín ástríða. Síðan ég var mjög ung var planið alltaf að fara í íþróttafræði HR og hefur íþróttafræðin sko sannarlega staðið fyrir sínu hvort sem það er námi sjálf, kennararnir eða fólki og vini mínir sem eru með mér í náminu. En ég var þó tímabilið nálega því að kasta handboltaferlinum frá mér. Metnaðurinn var svo mikill að ég fór fram á mér. En ég glímdi lengi við átröskun samhlega því að það var góð í handbolta og það átti þó enga megin samleið og því lá leiðin niður á við þar til ég náði bara ákveðnum botni í lífi mínu. Og síðan þá hefur leiðin verið upp á við. Og eftir það þá fekk ég ennþá meiri áhuga á fara íþróttafræði bara til þess að geta hjálpa stelpum sem eru að glíma við sömu erfiðleika og ég hef glímt við og gefa þeim ráð hvernig við lifum heilbrigðu lífi og hvaða þarf til þess að komast langt í íþróttum því það er hægt og ég hef reynsluna af því.